Вулканы бақмаға істейін. Йо, істемеймін. Вулканы, огонь. Қырым татар ақайны айлығы Считай. стройкаға етішмек керек. Лав-лав. Алейкум селям. Алейкум селям алейм. Сіз бүгін бізге қайдан келдіңіз? Мен ebet Қарасу базардан келдім. Мен келдім Мамақ көйінден, аберде Строгановка. Мен Ахмеджеттен келдім, Марина қасабасындан едім. Борчы Храк қасабасы, Ахмеджет шер. Evden. Мен де evden. Мастерок ташлап, шпатель, мастерок, растворын Фонтан көйден келдім. Тамырларыңыз қайдан? В Гавр, Вечергуна тарafı, анамның тарafı, Ахтире Ахших ве Хапсихор. Анамның тарafı Айтодыр, Корбек, бабам, Алушта, Казань, Вешхуртха ве... Ақмечетлі, битам да ақмечетлі, қарбабам да ақмечетлі. Мен ана тарафтан Деміржі көйінден, бұл чистая демеке, а баба тарафтан Тарақташ. Яшы, деделеріміз бұл Бақшсарай районынан, Озенбаш, Буйық Озенбаш көйінден тамырларымыз. Anam Duan көйлі ebet. Қырым татар сес ярдымчысыны насыл адlandırırdınız? Ali Sasiri bizde Aliye деп. Olsun, o da Ali olsun da. Келіше. Айше. Мерьем. Мерзие. Мерзие. Но самое главное, чтобы Ускуптан olsun. Күн доғуф, яда күн батуф. Evet, Күн Батуф. Батуф ebet, Батуф. Доғып. Доғып. Кунбатуф. Кунбату. Бірінші қазанған параны неге масраф еттіңіз? Мен бірінші қазанған парамы ақылма yoqды айтсам. Мопед алған еді, мопед алған. Йо, маңа велосипед алған еді, doğru. Мопед алачайдым, ама қардашыма велосипед алдым башта, соны өзіме мопед. Мен 10-шы сыныфқа кештім, оның үшін репетиторлерге. Мен топлап, яс лагерге йоладым өзімні ратонмаға. Жвачка, лёлик и болик. Көйде барайдық, анда крес жияйдық. Крес жияйдық, сон сатайдық, сон айлық берділер. Мен джинс алдым. Мальвина о вақытлары қатырлайсыз ма? Короче говоря, вот ақсақыш жвачка и самолет учакларының модельлері. Сенің хобби. Пападие сөзі. О не демек? Адуванчик. Ромашка. О, попади. Подожди, знакомая. А можно звонок другу? Не тюльпан. Нет, не тюльпан, нет, тюльпан ләле. Ромашка? Қырымдан ғайры, сіз не ерде яшамаға істер едіңіз? Кезінмеге севем, оның үшін бір ерде олып, мен Қырымға қайтыр едім. Яда Туркияда яшар едім. Жапон белкім, Швейцария, оле. Мен істейм ки Грецияға бармаға. Ну, бір эки айчық яшар едім. Считай. Египет, Греция, Италия, Испания, Турция. Ну, Турция был, но все равно я бы туда съездил. Узбекистан, Вардың Хачкере. Индия, Китай, Япония. Швейцария. Қырымдан ғайры, білмейм ке. Дүлберіктің алсақ Австралия белкімдір. Хамыраш, яда шорба. Шорба. Шымды. Яшлығымда қамыраш. Мен қамыраш севем, ама. Yapmağa sevdiğim desin. Ama. Хамыраш. Хамыраш ebet. Хамыраш. Шорба. 5 жылдан сон, өзіңе не үшін сағыл айтар едіңіз? Я яқшы оқыған үшін сағыл айтар едім ба. Ну, мен шынды тішлермен оғрашам, ебіна бұйық сағыл. За окончание строительства на участке. Сағыл айтар едім, чүнки оқадар ел театрде çalışам. Озым шашам. Сағыл айтар едім, чүнки бұрақмадым бұзен атына. Сағыл айтарым өзіме, чүнки мен белесем. Яқшы ана.
Яхшы апай. Қызым Ақайға шыққажақ, халық смесі той олажақ мына бізде. Эбет, за что спасибо айтыр едім. Эбет, торын олсайды, оның үшін сағыл деп айтыр едім. Өз-өзіме. Бүтін yapılacak işler soңына етіп шықсайды 5 жылдан соң, өзіме сағыл дерdim. Сіз насыл en зынзортлы ярыны зиярет etmege istейсiniz? Вене için? Камчатка. Вулканы бақмаға істейді. Йой, істемеймін. Вулканы, огонь. Океанның түбінде балықларны акула ашамасын менің төбе ярадым төбе. Да бір кере деңіздің түбіне түшер едім, бір кере оның да түшкен едім. Пек мерақлы. Мен білем. Египетская пирамиданың ортасында, içinde. Но егер маған ойлайтса айтпай, мен жүкче сфинкс içinde. Çünkü анда айтауыр, анда ода бар, сақлы ода. Анда да бір дәне фараон сақлы, что-то там этот. Ama анда көрмеге ясақ. Evіңізde en miraklы şey nedir? Ve onu ne için de atmadınız? Поломанные мастерки и шпателя. Черенки от лопат. Их выбросить. Менде öyle şey yok çünkü men her şeyini atam. Керек olmagan şeyini men atam. Бізде сандық бар. Оның үшін, ну yok, ход беру, пек Сіздің балаба. сандығыңыз пек И оның үшін это не просто так. Анан бір шиіштіз қалғанын көрсін. Чөплек. Бабам да öyle. Демірден, шиферден айтacağımda çok şeyler. Öyle şeyler. Менде mesela ölen Aparaturadan bek çok şeyler var. Şnur, mur, öyle koterip atmak gerek ama gerek deyip belkim kerek olur bir. Enlerde de çok şey belesem aparaturadan bek çok şey var. Егер де бір күнге бірісінен өмірінен ауышмақ имканыңыз olsaydı, o kim olurdu ve ne yapacaksınız? На телебидениен. И она не кележекте оған жағыны аңлатмаға. Бәлкім оны сыдырғая тапар. Леди Баг олып, брашник. Енмек. Шагин керек. Ого. Мен Сабрия Реджеповнен. Benim için belesem Gasprinski. Senin için? Bilmem ki men bekimde isterim bir güçlü mesela Paganini ya da David Oistrakh degen insanlarla değişmeye. Onların teninde bulunmakta degenden. Nasıl film ya da kitap sizin dünya bakışınızı dönüştürdü ya da tesir etti ve ne için? Малефисента екінші. Мен өле бір ағладым. Чудо. Она оған Чеховында. Анда да фильм бар ve kitap. Ну, мен насадыр дүнияға башқа көзлерінен бақтым көмен. Сёгун, Джеймс Клабл. Именно китап. Почему? Потому что мен екідане сериалны бақтым. Екіданесі маға вообще яқмады. Зеленая миля. Nasıl киноны «Боевой конь» деген bir film бар. Men список Шиндлера. Bir күнні интернетсіз ya da aşsız. Интернетсіз. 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 İnternetsiz de bet. İnternetsiz ebed ya. Қырым татар ақайы не қадар қазанмақ керек? Маға принципиалды гүл. Тек сексін. Ну, я бәлкім насадыр минимум yaşamak için gerek elbette ama tap doğru suma öyle айтмам. Ого. Егер де оның айлығы Bölümge. 3 бөлімге бөлінсең, оның айлығы етмек керек апайына, балаларына, ашчық и... Қырым татар ақайының айлығы стройкаға етішмек керек. Например, bizde kardeşim var, Dilever kardeşim. Onun kaç tane 7 balası. 7 balası var. O diyor koresin nas ana холодильник açıla kapala, açıla kapala, açıla kapala. İbet anda 7 bala olgan yerde para çokça gerek. Қырым татар апайы
ne kadar masraf etmek gerek? Masraf. 30% я же назвал уже, я же назвал. Çok. Tap sıfırga жетebilir ama çok olsa da belki. Eğer adamın parası olsa niçin yok? Oo maşallah. Қырым татар апайы харарнен. Харар. Mars'ta ya da su tubunda yaşamak. Давай. Su tübünde. Yok, men Mars'ta yaşar edim. Ben bu Su tubunda. muallimni o'ldirgan qolib. Su tubunda. Yo'q, men Marsda men de su tubunda. Su tubunda. Anda Mars, men qo'rqaman. Anda rusalkalar var. Adam Mars'ta da yaşayış yok, su tubunda da yaşayış yok. Onun için farkı yok. Yaşау olsaydı elbet su tübündeki Mars. Süper kahraman ya da süper yaman olabilirsiniz. Супер злодей. Почему я Шерхана тогда играю, я не понял. Süperzodey. Süperzlodey. Süper kahraman olmak gerek evet. Мені Dünyаны gezmek ya da fezanı teşkirmek. Ne tam eğer biz dünyada bakacağımız öyle de ne işimiz bize var? Dünyada. Dünyada gezmek. o dünyanı gezmek evet. Dünyanı gezmek evet. Eğer sen her bir sanat eserini yaratıp olsan, o nasıl eser olurdu ve ne için? Kitap çünkü. Ben bilsem sözlerle kemirden adamga yaxşıca bir şey anlatmak. Men de kitap söylerim. Spektakl olsun. Bach gibi yazar edim öyle bir sanatalar, fugalar. Stradivari'den Bekimde Stradivari'den yaxşı kemanet tırşıratım yaratmağa. Oo maşallah. Verem olsa. Ya da Amati gibi. Amati birinciydi вообще. Amati, sonundan Guarneri, sonundan Stradivari. Ya? Doğru mu? Da. İstatistik. Hepsi Amati'nin talebeleri. Haqiqiy umurda nasıl gelecek texnologiyani ko'rmaga istaysiniz ve ne için? Как стать невидимкой? Böyle bir şey olsun, adamlar rak hastalıqnen hastalanmasınlar. Böyle bir bilmeyeyim bir ilaç mı ya da böyle bir unikal bir şey mi? Uçkan maşinalarını. Ben isteyeyim görmege искусственный интеллект gelecekte. Oyunda var. Ну yok. Именно прям nasıl pek tam akıllı. Ben isterim maşinalar asfalt üstünde yürümesin de uçan maşinalar olsun. Bireyin fikrin, aklın okumağa. Zaman geçmişke ya da gelecekке seyahat eterdiniz. Men keçken vaqtni saylardim. Ну ben de ya çünkü şeylerini dönüştürmeye lazım. Keçken asır olsun. Geçken asırlar. Ben isterim gelecekte mesela 100 yıl o güne mesela barıp bakmağa. Şehirde ya da koyda yaşamak. Şehirde yaşam. Şehirinin akrayinası da. Белая koyunda. Beyaz beşte. Koydum. Yok şehirde evet. Şehirde. Şehrin yanında koyçuk olsun. Süper kudret, görünmezlik mi ya da uçmak kabiliyeti mi? Korunsuzluk. Ben de isterim. Korumsuzluk. Her vakit 10 dakika ertece girmek ya da 10 dakika geç kalmak. Men isteyim 10 dakikaga evvel olmağa ama her vaqt keçke qalamam. 10 dakika erti. 10 dakika evvel. Her şey yerinde olsun. Вот мой cevabım buydu. 10 dakika eğlence. Evet. Bu çekimlerden son kayda varacaksınız? Ne yapacaksınız? Evge baracağım. Anama babama. Onlar bugün evge kediler. Ay men evge mende ta işlerim var. Ev vazifesi. Men evet işke toyga çıkam. Toyum var, toyga baracağım. Benim de akşamüstü evet işe barmak gerek. Men de ratlanmağa başlanacağım. Kelip evge men Kırım Tatar Akay olup stroykаны devamını edeceğim. Allah kolay getirsin sana Hasan. Sağ ol. Sen de sağ ol. Allah razı olsun. Sizge sağ olun. Sağ olun. Laf laf.
Лав-лав.